Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗлӗх 26 пин ҫынна пырса тивет. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен патшалӑх тата социаллӑ пенси виҫи ӳсет. Аслисенчен вӗренеҫҫӗ агрокласа ҫӳрекен шкул ачисем предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Уяв пуян культурӑна юрлас ӑсталӑха туптама пулӑшать. Пӗтӗм Раҫҫейри «Кӗмӗл сасӑ» конкурс-фестиваль 20-мӗш хут иртрӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен патшалӑх паракан социаллӑ пенси виҫи ӳсет. Камӑн мӗн чухлӗ хӑпарӗ вӑл, ӑна тӳлессинче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Ҫак ыйтусене паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ тӗплӗнрех Елизавета Зайцева корреспондент пӗлтерет. Республикӑра 26 пин ҫыннӑн пенси ӳснӗ. Ҫавна май индексаци укҫи 150 миллион тенкӗ хӑпарнӑ. Вӗсен шутне чи малтанах ачаран сусӑррисем кӗреҫҫӗ. Пенси виҫи 12 681 тенкӗпе танлашать. Тепӗр ушкӑна пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх укҫи 10 567 тенкӗ пулӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ е ҫурма тӑлӑхсем 9,5 илсе тӑрӗҫ. Социаллӑ пенсин вӑтам виҫи 8 155 пин тенкӗпе танлашать. Унсӑр пуҫне радиаци витӗмне лекнисем, Ленинград блокадинче хур тӳснӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем те ытларах укҫа илме пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын социаллӑ пулӑшу илме тивӗҫ. Кӑҫал пулӑшу укҫи 7 миллиард тенкӗрен те иртет. Ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе ятарлӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртме 600 миллион уйӑрнӑ. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, ӗҫсӗррисене те пулӑшупа тивӗҫтерессине пӑхса хӑварнӑ терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускав хулинчи ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев пирки те хыпарларӗ. Регион ертӳҫи ҫӗршыври патшалӑх канашӗн физкультурӑпа спорта аталантарассипе ӗҫлекен ҫум ушкӑна ертсе пырӗ. Ку ыйтӑва авӑн уйӑхӗнче тишкерӗҫ. Унта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Шупашкарта транспорт реформи пуҫланнӑранпа 4 уйӑх иртрӗ. Ҫул ҫӳрес ыйтӑва ӑнӑҫлӑ татса парас тесе хула ертӳлӗхӗ унта уйӑхсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртет. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫличчен хула ҫулӗсемпе 500 ытла транспорт чупнӑ пулсан, кӑҫал вӗсен хисепӗ 330 тӑрса юлнӑ. Хулара пурӑнакансемпе хӑнасене 17 троллейбус тата 26 автобус ҫулӗпе турттараҫҫӗ. Куллен ҫула тухакан 300 ытла автобусран ытларахӑшӗ пӗчӗк транспорт. Халӑх йышлӑ вырӑна 70 ытларах пысӑк автобус ҫӳрет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян сакӑр ҫуллӑха 15 килӗшӳ тунине каларӗ. 7 маршрутпа лару-тӑру ҫивӗчрех. Е килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ, е хаклашура ҫӗнтернӗ пулин те хуҫисем алӑ пусма хирӗҫленӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе 4 троллейбус ҫулне урӑхлатнӑ. Сад микрорайона троллейбус ҫӳреме пуҫланипе халӑх савӑнать. Кӑҫал Ҫӗнӗ хулана та ҫак ырлӑх ҫитмелле. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче панкрута тухасси патне ҫитнӗ троллейбус управленийӗ тӑкакне 80% чакарнӑ. Автоэкспресс пӗрлешӗвӗн сакӑр маршрутпа 71 транспорт чупнӑ. Килӗшӳпе унта вӑтам йышши автобуссем пулмалла. Анчах та маршрут хуҫи ҫакна шута илмен. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ килӗшӗве пӗр енлӗ пӑрахӑҫлать. Паян маршрут хуҫине ҫӗнӗрен палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Ҫавна май ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ку маршрутсенче вӑхӑтлӑх хуҫа пулӗ. Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче чупакан транспортпа халь те хаклашу иртменни ура хурать. Алексей Ладыков 331-мӗш тата 12-мӗш маршрута тӗслӗх вырӑнне илсе пачӗ. 12-мӗш ҫул ҫинче сакӑр вӑтам класлӑ автобус кашни 13 минутран чарӑнӑва ҫитет. Ҫав вӑхӑтрах 331-мӗш ҫулпа кашни виҫ минутран 32 пӗчӗк автобус чупать. Вӗсем иккӗшӗ те Сад микрорайонтан пуҫласа хуларан тухса кайичченех пӗр пек ҫулпа каяҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов малтан хула пуҫлӑхӗ пулнӑскер, 4 ҫул каялла Хусана кайса унта транспорт реформипе паллашнине аса илчӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе яма 2 ҫул иртнине каларӗ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвне те хускатмасӑр иртмерӗҫ ларура. Пӗлтӗр 41 социаллӑ хваттер туяннӑ. Вӗсем пурте Челомей академик урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Тӑлӑхсем 29 хваттерлӗ пулнӑ. Ҫул ҫитмен 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем те ҫӗнӗ пӳрт кӗрекине ларнӑ. Иртнӗ ҫул 4 ҫемье валли 7 хваттер хатӗрленӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене хавхалантарассипе те тимлеҫҫӗ хулара. Ҫӑмӑллӑх укҫи илме 3 000 ытла ҫемье черете тӑнӑ. Вӗсенчен 82-шӗ ҫӑмӑллӑх тӳлевӗпе кӑҫал усӑ курӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Виҫҫӗмӗш ҫул пирӗн республикӑра агроклассем ӗҫлеҫҫӗ. Паян вӗсем кашни районтах пур. Пӳлӗмсенче вӗреннипе пӗрлех шкул ачисем республикӑра малта пыракан предприятисене ҫитсе вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Улатӑрти Ҫӗнӗ Эйпеҫ шкулӗнче вӗренекенсем ҫак кунсенче Шупашкарти элеватора ҫитсе килчӗҫ. Шупашкарти элеваторта талӑкра 500 тонна ытла тӗш-тырӑ тирпейлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫулталӑкра ку хисеп 140 000 тоннӑпа танлашать. Тыр-пул тирпейлес, продукци пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе кунта ҫине тӑрса ӗҫленине шкул ачисем хӑйсем курса ӗненчӗҫ. Елена Архипова лаборант «Чӑвашҫӑкӑрпродукт» пӗрлешӳре 7-мӗш ҫул тӑрӑшать. Кунта тиесе килекен мӗн пур тырра чӑн малтанах вӑл тӗрӗслет. Пирӗн ӗҫ пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Лайӑх ҫӑкӑр пултӑр тесен лайӑх ҫӑнӑх тумалла. Лайӑх ҫӑнӑх тӑвасси ӗнтӗ вӑл лайӑх тырӑран килет. Ҫапла агроклассенче вӗренекенсем математика, физика, хими, биологи, инженери енӗпе тарӑн пӗлӳ илнипе пӗрлех час-часах ҫула тухаҫҫӗ. «Чӑвашҫӑкӑрпродукт» предприятире вӗсене хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Диплом илнӗ тӑрӑшуллӑ ҫамрӑксем валли ӗҫ яланах пуррине пӗлтереҫҫӗ кунта. Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ шкулӗнче агрокласс уҫнишӗн ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те тем пекех хӗпӗртенӗ. Районти администрацинче пире сӗнӳ пачӗҫ. Хӑвӑр шкулта агрокласс уҫас кӑмӑл ҫук-и терӗҫ. Пурте тенӗ пекех каларӗҫ. Пирӗн кӗтнӗ ӗмӗт ҫитрӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн темиҫе ҫул каялла, 10 ҫулта пуль ӗнтӗ, хамӑр шкулта профильный обучени кӗртнӗ вӑхӑтра эпир питӗ пысӑк шухӑшлӑччӗ, агрокласс уҫасси ҫинче шутлаттӑмӑрччӗ. Анчах та ун чухне пирӗн шкулта нимӗнле оборудовани, техника таврашӗ ҫуккипе. Кӗтнӗ ӗмӗт паян кашни районах ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗринче темиҫе класс та уҫӑлнӑ. Кунашкал ушкӑнсенче вӗренекенсене Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине кӗме те ҫӑмӑлрах. Хушма балл панисӗр пуҫне чи лайӑх вӗренекенсене 11-мӗш класранах стипенди параҫҫӗ. Эпӗ агрокласс пирӗн шкулта агрокласс уҫӑлассине пӗлсен ним шутламасӑрах килӗшрӗм. Ман шутпа вӑл питӗ интереслӗ те питӗ кирлӗ ачасене. Эпир унта вӗренетпӗр кӑна анчах мар, тӗрлӗ предприятисене те ҫӳретпӗр. Паян Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче агрокласс пӗтернӗ 570 ытла студент вӗренет. Пӗлӳ илнипе танах студент саккинченех ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӑсталӑх туптаҫҫӗ вӗсем. Диплом илнӗ тӗле вара агропромышленноҫ комплексӗнче ӗҫлеме хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Канупа шайлашуллӑ вӗренӳ пысӑк ҫитӗнӳ кӳрет. Ҫакна ӗненсе ӗҫлекенсем каникул вӑхӑтӗнче те алӑ усса лармаҫҫӗ. Калӑпӑр, Вӑрмарти вӑтам шкулта кану кунӗсенче те ача-пӑча хӗвӗшрӗ. Вӗсем патне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Каникул пулнине кура мар ҫамрӑк журналистсен канма вӑхӑт ҫук. 9-мӗш-10-мӗш класра вӗренекен Сашӑпа Ульянӑн кӗҫ-вӗҫ тиража тухмалли шкул хаҫатне калӑпласа ӗлкӗрмелле. 2007-мӗш ҫултанпа пичетленекен, халӗ тата электронлӑ йӗркепе социаллӑ тетелсенче тухакан шкул сассин пӗлтермелли нумай. Эпир Канаш лесничествипе пӗрле ӗҫлетпӗр. Так, ҫавӑн пекех эпир ӗнтӗ тасатма ҫӳретпӗр, мусортан тасататпӑр, кирлӗ мар мусорсенчен. Пирӗн хамӑрӑн участок пур, 136 гектар. Эпир унпа пӗрле ачасемпе кружок вӑхӑтӗнче каятпӑр шӑнкӑрч йӑвисем ҫакма. Унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ научный практический конференцинче хутшӑнатпӑр. Унта ачасем яланах вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Еткерте пирӗн конкурссем нумай иртеҫҫӗ. Унта конкурссем, ӳкермелли конкурссем те, унта та хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Вӑрман Робинзонӗсем кружока ҫӳрекенсен ӗҫне вара артистсен ушкӑнӗ тӑсать. Ҫӗнӗ спектакль лартма хатӗрленекен шкул ачисем 3 эрнерен иртмелли пултарулӑх ӑмӑртӑвне хатӗрленеҫҫӗ. Ку театр питӗ килӗшет. Эпир кунта чӗрчунсене, ҫулсене упрама кунта пире вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ юлхав мар. Эпӗ кунта кашни кунах почти ҫӳретӗп. Тата эпир Вӑрмар РДКна ҫӳретпӗр. Красивое изображение, как раз и цитоплазматическая мембрана, и оболочка, и ядро. Не забудьте сделать рисуночек, хорошо? Этемпе ҫутҫанталӑк сӳтӗлми тӗвӗре пулнине ӑнкаракан ачасем каникул вӑхӑтӗнче те шкул сукмакнех такӑрлатаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсен-тӑран тытӑмне тишкерекен пӗчӗк тӗпчевҫӗсем биологи урокӗсенче тупса ҫитереймен вӑрттӑнлӑхсене шыраҫҫӗ. Хӑвӑрах куртӑр, биологи учителӗсем кунтах, чӑваш литература учителӗсем кунтах, вырӑс литература учителӗсем. Тепӗр майлӑ каласан, тӗрлӗ енлӗ ӗҫлетпӗр. Ачасем килте компьютер умӗнче ларса хӑйсен вӑхӑчӗсене ан ирттерччӗр. Вӗсем шкула килсе вӗрентекенсен куҫ умӗнче тӗрлӗ енӗпе аталанса пыччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ӳркенмен ӑста пулнӑ. Канӑва усӑпа ирттерекен Вӑрмар ачисен ҫитӗнӗвӗсем те ҫакнах ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков. Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере вырӑс чӗлхипе пӗрлехи диктант ҫыраҫҫӗ. Ӑна йӗркелекенсем иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫак тӗрӗслев умӗн ятарлӑ ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫыравҫӑсем, чӗлхеҫӗсем, блогерсем Владивостокран пуҫласа Таллина ҫити ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтараҫҫӗ. Диктант ҫырма лариччен вӗсем 30 хулара пулса ҫыракансемпе калаҫу ирттерчӗҫ, ҫав шутра Шупашкарта та. Пӗлтӗр тоталлӑ диктант пӗтӗмӗшле тӗрӗслев пин ытла хулапа поселокра иртнӗ. Унта 230 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Тӗрӗс ҫырас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал унта хутшӑнас текенсем тата та нумай пулмалла. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫур ӗмӗр ытла вӗрентекен Тихон Сергеев ҫулсерен унта хутшӑнать. Сакӑр теҫеткене хыҫа хӑварнӑ тӗпчевҫӗ ҫакӑ пӗлӗве ӳстернипе пӗрлех алла та хӑнӑхтарнине палӑртать. Юлашки ҫулсенче ал тӗрӗс мар ҫырма пуҫларӗ, почерк пӑсӑлать. Ҫавна вара хама ӗҫлеме хистес тесе юриех ҫав диктантсене хутшӑнма тӑрӑшатӑп эпӗ. Пӗлтӗр пӗр йӑнӑш пӗр йӑнӑш тунӑ, виҫӗм ҫул пӗр йӑнӑшсӑрах ҫырнӑ. Ун пек ҫынсем виҫӗм ҫул тӑватӑ ҫын пулчӗ, пӗлтӗр 42 ҫын. Ҫав диктантпала пара пире парӗҫ сертификат отличник хут пачӗ ӗнтӗ. Диктант ҫырма юратакансемпе кӑҫал «Тоталлӑ ҫулҫӳрев» акцие хутшӑнакан Ильдар Абузяров ҫыравҫӑ тӗл пулчӗ. Вӑл ҫакӑн евӗр ҫулҫӳрев ӑна пултарулӑхра пулӑшнине палӑртать. Вырӑна улӑштарса тӑни ҫӗнӗ варкӑш, ҫӗнӗ сывлӑш кӳнине калать ҫыравҫӑ. Югославипе паллашнӑ хыҫҫӑн унӑн «Огробление по-албански» кӗнеки кун ҫути курать. Египетри ҫулҫӳрев «Мутабор» роман парнелет. Я уже неделю в дороге. Эпӗ эрне ӗнтӗ ҫулҫӳревре. Урал тӑвӗсенче иртсе кайрӑмӑр. Ӗпхӳ, Ижевск, Хусан нумай хула хыҫра юлчӗ. Кашни хула хӑйне евӗрлӗ. Пӗтӗмӗшле диктанта пурте урӑхла интереслӗ ирттерме тӑрӑшать. Кӑҫалхи ҫулҫӳрев те хут ҫинче пӗр-пӗр калавра е уйрӑм кӗнекере сӑнланӗ. Унта Чӑваш Ен епле вырӑн йышӑнасси ҫыравҫӑсен асӗнче мӗн юлнинчен нумай килет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев. Ырӑ хӑват усала ҫӗнтерет ҫакна Ольга Тарасова артист кулленхи ӗҫпе ӗнентерет. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче ун пултарулӑхне халалланӑ уяв каҫӗ иртрӗ. Юмахри чӗрчунсене чӗм кӗртме, чӗмсӗр пуканесене пурнӑҫ парнелеме хӑват ҫитерекен ӑсталӑха хӗвӗнче упраса пурӑнакан пикене Ольга Эвит теҫҫӗ халӑхра. Пӗчӗк ҫеҫ сцена ҫинчех асамлӑх тӗнчи уҫакан артист умӗнче паян пысӑк ӳсӗмри ҫынсем пуҫа таяҫҫӗ. Хӗвел пек килсе кӗчӗ вӑл пирӗн театра. Пурнӑҫра та вӑл питӗ шанчӑклӑ ҫын, чӑн-чӑн юлташ темелле. Чунтан савӑнатӑп пирӗн театрта ҫавӑн пек артистка ӗҫленӗшӗн. Тавах ӑна. Ӑнӑҫу пултӑр малалла та. 20 ҫул каяллах эпир ҫак хула уявӗсенче, республика уявӗсенче тӗрлӗ мероприятисенче концертсене ертсе пыраттӑмччӗ. Ун чухнех эпӗ ӑна асӑрхарӑм, вӑл сцена ҫинче импровизаци текеннипе вӑл хутшӑнма пултарать. Ӑна тӳрех вӑл тавҫӑрса илет. Сцена ҫинче вӑл нихӑҫан та ҫухалса каймасть. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир ӑна театра илтӗмӗр хамӑр пата. Кунта ӗҫлеме пуҫланӑранпа ӗнтӗ вӑл 80 роле яхӑн турӗ. Вӑл рольсенче кашни роль ун тӗрлӗрен, ытларах ун, паллах, тӗп сӑнарсем. Тӗп сӑнарсем калӑпласа вӑл куракансене илӗртет. Хусанта вӗренсе чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӑрӑшакан Етӗрне пики сцена ҫине пуҫласа патша майри пек тухнӑ. Ку вара черченке Ольга хӑй ҫине пысӑк яваплӑх тееме хӑраманнине пӗлтерекен асӑрхаттару пулса тӑнӑ. Хӑйӗн хитрипе, сӑмахӗсемпе калама та сӑмах ҫитмест. Чӑнах та пултарулӑхне вӑл кӑтартать. Маттур, маттур эс, Оль. Сарпикерен пуҫласа шӑна кӑмпи таранах тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑнар калӑплама ҫут ҫанталӑк пехилленӗ пултарулӑхран ытла тӑрӑшулӑх кирлӗ. Пурнӑҫа таса чунпа хаклакан пӗчӗк куракан кӑмӑлне ҫавӑрма вара юрату. Ӑна та, кӑна та пӗр тумлам тӑкмасӑр малла утса пырать Ольга Тарасова. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. 20 ҫул каялла Шупашкарта чӑваш эстрада юрӑҫисемшӗн пӗлтерӗшлӗ юрӑ уявӗ иртнӗ. Унтанпа унӑн шайӗ ӳссех пырать. Сӑмах Чӑваш наци конгресӗ пуҫарса янӑ Пӗтӗм Раҫҫейри «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль пирки. Ҫирӗммӗш хут йӗркеленӗ пултарулӑх тупӑшӑвне кӑҫал 30 ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Кашниех палӑрма тӑрӑшрӗ конкурсра, анчах гран-прие пӗр ҫын ҫеҫ тивӗҫме пултарать. Кӑҫалхи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе Олеся Русакова паллаштарать. Чӑваш Ен тӗп хули хальхинче Тутар, Чӗмпӗр, Оренбург тӑрӑхӗсенче, Питӗрпе Сургут хулисенче тӗпленнӗ чӑваш юррине кӑмӑллакан хӗрсемпе каччӑсене йышӑнчӗ. Вӗсем халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юрӑсене ҫеҫ мар, ҫӗннисене те шӑрантарчӗҫ. сасӑ» конкурса халиччен сахал мар юрӑҫ хутшӑнчӗ. Чи пултаруллисем чӑваш эстрадинче хӑйсен вырӑнне тупнӑ тесен те йӑнӑш мар. Унта тӳрех ҫӗнтерейменнисем те пуҫ усмаҫҫӗ. Людмила Засыпкина, сӑмахран, пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут хутшӑнчӗ. Хамӑн ҫитменлӗхсемпе ӗҫлесе ҫӗнӗлӗхпе килтӗм. Ҫӗнӗ юрӑ вӑл, Сарӑту тӑрӑхӗнчи юрӑ. «Уттарам-ши утма» ятлӑ. Паллах, аранжировкине Людмила Валерьевна Петухова аранжировкине ҫырнӑ. Ӑна пысӑк тав, ҫак юрӑ пурне те килӗшет. Эп, тен, эп юрланипе, мӗншӗн тесессӗн вӑл чуна пырса тивекен юрӑ. Конкурса кашниех ҫӗнтерес кӑмӑлпа килет. Людмила та ҫавӑн пекех. Гран-прие тивӗҫмерӗ пулин те пӗрремӗш вырӑна тухма пултарчех вӑл. Йӑхташӑмӑрсем те Чӑваш Ене пысӑк шанчӑкпа килнӗ. Питӗрте пурӑнакан Наталья Васильева иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Хӑйӗн ҫепӗҫ сассипе пурне те тыткӑнларӗ вӑл. Тӳресем юрӑҫсен пултарулӑхне хакланисӗр пуҫне сӗнӳ-канашпа та пулӑшрӗҫ. Пӗрисем сасӑпа тӗрӗс усӑ курма вӗрентрӗҫ пулсан, теприсем сцена ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине ӑнлантарчӗҫ. Хӑшӗсене итленӗҫемӗн ӗнтӗ савӑнас та килет, ҫав вӑхӑтрах ҫитменлӗхӗсене те каласа хӑварас килет. Конкурса килнӗ-килнех вӗсен хӑшӗсен тата та лайӑхрах хатӗрленмелле тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн юрӑ вӑл эпир вырӑсла каласан те образ тетпӗр ҫапла вӗт хӗлен. Пуҫланинчен мӗнле сцена ҫине тухан, мӗнле вӗҫлен юрӑне, ҫапла мӗнле кӗрсе каян, ҫавсене пӗтӗмпех утӑмӑн пӑхса пымалла. Кӑҫалхи фестиваль-конкурс ытти ҫулхисенчен те пуянрах пулнине палӑртрӗҫ тухса калаҫакансем. Йӗркелӳҫӗсем куракансен кӑмӑлне шута илсе тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Уява килнисем хальхинче юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе ҫеҫ мар, тӑван халӑх тӗррисен, тумӗсен куравӗпе те паллашма пултарчӗҫ. Тӗлӗнмелле паян пурте пухӑннӑ, пуҫтарӑннӑ, хатӗрленнӗ. Лайӑх сасӑсем нумай куртӑмӑр. Паллах, жюри валли халь кунта эпир яланах ҫак балсемпе пӗтӗмлетӳ туса ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ, пӑхатпӑр. Ансамбльсенчен илсен мана питӗ килӗшрӗ Тутарстан Республикинчен, паллах, Муркашран та, Ҫӗнӗ Шупашкартан та, музыка училищинчен лайӑх сасӑсем кӑҫал. Тӳресем кӗмӗл сасӑ ҫӗнтерӳҫисен ячӗсене гала-концерт вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Гран-прие кӑҫал Тутарстан тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Шупашкарти музыка училищинче юрӑ ӑсталӑхне туптакан Ксения Захарова тивӗҫрӗ. Ушкӑнпа юрлакансене те палӑртрӗҫ. Тутарстан Республикинчи Нурлатри Илемпи ушкӑна ҫитекенни пулмарӗ фестивальте. Тӗрӗссипе пӗр юрӑҫа та кӳрентермерӗҫ, пурне те парнесемпе тата дипломсемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫамрӑксене чӑваш юррипе, ҫамрӑксене чӑваш юррипе паллаштарма, вӗсем ан манччӑр, вӗсем ҫывӑх пулччӑр, халӑха ҫывӑх пулччӑр. Сцена ҫине юрӑҫ профессине алла илнисем те, хӑй тӗллӗн вӗреннисем те тухрӗҫ. Анчах та ку пӗлтерӗшлӗ мар. Тӑван чӗлхене, йӑла-йӗркене аталантармаллине, кӗмӗл саслӑ чӑваш юрӑҫисене пулӑшмаллине Чӑваш наци конгресӗ лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа ҫак тӗллеве уява йӗркеленӗренпех пурнӑҫласа пырать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Паха тӗрӗ фирмӑн музей ӗҫченӗсем ачасем валли йӗркеленӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетме хатӗрленеҫҫӗ. Сӑвӑ-калав ҫыракансен, илемлӗ ӳкерчӗк тӑвакансен тата йывӑҫ касакансен тӗрӗҫӗсен ӗҫӗсене тӑватӑ уйӑх пуҫтарнӑ пӗчӗк ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чыслама палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем аслисем валли халӑх пултарулӑх ҫурчӗ пуҫарӑвӗпе иртнӗ ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсене пахаларӗҫ. Сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать. Ӑста аллинче ӗҫ вылять. Виҫҫӗмӗш хут ирттерекен ӑмӑртура 11 тӗрӗҫӗ тупӑшрӗ. Вӑр-варлӑхран ытла ӑсталӑхра. 100 000 тӗрӗ тӗнчинче ятпа иртнӗ тупӑшу хальхинче чун киленӗҫне алӑ ҫинче куракансене Вӑрнар, Комсомольски, Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Елчӗк тӑрӑхӗнчен пухрӗ. Пирӗншӗн интересли вӑл. Мӗншӗн ҫак конкурса кашнинчех ҫӗнӗ ҫӗнӗ тӗрӗсем тӑваҫҫӗ, ҫӗнӗ тӗрӗсене кӑтартаҫҫӗ пире. Ман шутпа, пирӗншӗн вӑл савӑнӑҫлӑ япала. Пирӗн чӑваш культури халь те пурӑнать, халь те ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗслӗхсем кӑтартса пирӗн культурӑна аталантараҫҫӗ. Тӗслӗхшӗн панӑ ӗлкепе алла майлӑ ӗҫ хатӗрлемелле. Алшӑлли, сӑмса тутри е пулас кӗпе арки. 4 сехете тӑсӑлнӑ тупӑшура чӑтӑмлисем, пултаруллисем, чи кирли ылтӑн алӑллисем кӑна ҫӗнтерме пултараҫҫӗ. Малашне те чӑваш тӗрри аталанса пытӑр, ан пӗттӗр. Ҫакӑн пек тӗрӗ ӑстисем тупӑнсах пыччӑр. Вӗсен ӗҫлес шухӑш пултӑр. Чӑваш халӑхӑн историне, пуянлӑхне, культурине малалла аталантарма май пултӑр пирӗн. Чӑваш тӗрри урлӑ. Ӑсчахсен шучӗпе асамлӑ эреше халӑх кун-ҫулне вулама пулать. Ҫавӑнпа та вӑрттӑн ҫырулӑха вилме памалла мар. Етӗрнерен килнӗ Вероника Филиппова, Шупашкарта вӑй хуракан Ольга Волкова тата Вӑрнарта технологи вӗрентекен Мария Павлова ҫӗнтерӳҫӗсен ҫулӗпе утакансене те тупсах тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. 10 ҫул каялла пирӗн республика Пермьри авиакатастрофӑра хӑйӗн мухтавлӑ ывӑлне, Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи дзюдо федерацийӗн президентне, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Александр Трофимова ҫухатрӗ. Тӑванӗсемпе ӗҫтешӗсем ӑна манмаҫҫӗ, ҫулсерен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Тӗп хулари 30-мӗш шкул ун ячӗпе хисепленет. Ҫак кунсенче вара дзюдо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна кӑҫалхипе 10-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Чӑваш Енре дзюдо тахҫанах анлӑ сарӑлнӑ. Спортӑн ҫак тӗсӗпе кӑсӑкланакансем паян та сахал мар. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Александр Трофимов та дзюдопа туслӑ пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах спорт енне туртӑннӑскер физкультура урокӗсене ытларах кӑмӑлланӑ. Кӗҫӗн классенчех тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ахальтен мар ӑна федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи дзюдо федерацине ертсе пыма шаннӑ. Ҫак ӗҫре вӑл чунне парса нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Ун патӗнче чылай ача ӑсталӑха туптаса пысӑк ҫитӗнӳсем тунине дзюдо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвне уҫма хутшӑннӑ пӗлӗшӗсем те аса илчӗҫ. Ырӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп чунлӑ, вӑйлӑ тата чӑтӑмлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Пурӗ ӑмӑртӑва 7 регионта пурӑнакан 14-15 ҫулсенчи 200 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикин физкультура тата спорт министрӗ Михаил Богаратов саламларӗ. Александр Трофимовран тӗслӗх илсе спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Министр сӑмахӗсене спортсменсем кавир ҫинче ҫирӗплетрӗҫ. Ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Никам та парӑнасшӑн пулмарӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх «Спартак» ушкӑн спортсменӗсем иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Чулхула ҫамрӑкӗсем вара пуринчен ытла медаль ҫӗнсе илсе ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.